Hvað hægt að gera? Hvernig hægt að hjálpa þessari ólánsömu stúlku? Verðurðu oft fyrir stríðinu vegna útlitsins? Já, allt og oft. Allavega nokkur sinnum á dag. Hræðilegt, alveg hræðilegt. Hefurðu íhugað að þessi stríðinu geti verið af ástæðum? Hvað meinaru? Þetta sé mér að kenna. Nei, alls ekki. Það er ekki þér að kenna og fætti svona ljót. Greipatnið, ekki auðvelt keist þetta. Já, það er augljóst að það sem hrjáir þig er ekkert andlegt. Ég get bara því miður ekki hjálpa þér. Ég legg til að þú leitir til útlitsráðgjafa. Getum við eitthvað aðstæða, elskan? Mér vantar hjálp. Já, það er augljóst. Oh my god. Skal við sjá hvað þið getur gert. Það er maður að fela þennan ótrúlega litla rass. Og guð. Þessi ótrúlega rauðu varir og hárið, oh my god. Dastu henni streyjarni að vera að laga þetta. Æ, því mér. Ég held að ég getur bara ekki að hjálpa þér. Það er bara ofljót. Get ég eitthvað? Ó, þeir þú aftur. Útlitsráðgjafarnir gátu ekki gert neitt fyrir mig. Svekkjandi. En þá er ekkert annað eftir en að laga þig almennilega til. Það mæli ég með dóttur Símoni. Hann er afbragðs líðalæknir. Já. Ég vil vera falleg eins og allir aðrir. Geturðu hjálpað mér? Já, komið með það. Ástæðan, ekki sant?